Jao, hie zit, doe effe e stökske trök nao det Schwänzchen-gezeen, want dao zit volges mich ein truc, of neet? Ein truc, nae. Geer kroep nao achter, want det is hiel lekker, hè? Dan is die tel anders. Dao zit Waat v'r ouch kinne doon, is det v'r allebei zoe'n ding doon. En dao, dan die break die hierna kump. Oh, is hie veer kier. Jao. Jao? Zo, begint die op de vief. Oh, 't begint op de vief. Ta, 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 ta. Laot 'm! Tak! Zie! Nao Lottum! De ierste twee. Gekwaak tijdens de veur, jao, move in bakke, van griente aan 't frommes, die gaeve aan de smaak. Gestap is even oet en gedrinke bij Wors, weit ik väöl, weit ik fucking Grubbevors. Ah, jong, dao is slech van. Nao Lottum! Tak! Zie! Nao Lottum! Jao! Tak! Zie! Nao Lottum! Jao, rechsaaf. Tak! Zie! Nao Lottum! Lottum! Taxi! Kint geer bij Spraland aafzètte? Taxi! Nao Lottum! Taxi! Nao Lottum! Hey! Ah, det kump waal good. Oh, yeah, yeah. Chestnut, nanu, nanu. Jao, ik dink det ik waal liever ein Duitser. Det is good. Heinz Himmler. Jao, die gaon de kees ouch zure make. Wie good det net nog. Kump ie, hè? Net, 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 de goeie Himmlers. Geer zit al in de loop, het regent det 't zèk. Is gezök veur beschutting, anders waer de ganse waek. Lekker brines, de saus, van Bush steppen in. Zelfs de Chinees, alles is al toe, tering. Taxi nao Lottum, waat ze zinge, of neet? Taxi nao Lottum. Volges mich vergaet de taxi nao Lottum. Kan det nummer achteraan? Jao, det kinne v'r nog waal achteraan zètte. Die kinne v'r waal effe, anders doon v'r 't inderdaad, want dan höbbe v'r neet ins krop neet gedaon, hè. Nae. Doon v'r 't waal effe zeen. Prik, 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 prik. Kin ich effe veure van? Slaag, joh, in huis op de straot. Gein kiep mieë te doon. Gein wèl ouch in de raod. Ederein is aan de hoes. Mit de video op tij. Vief kiek op de test. V'r mótte nog mei. Wie zing det, Taxi nao Lottum? Jao. D'r wuuert nog waal effe beslote det ze det dalik hie mit z'n alle tegeliek doon. Jao. Jao, det kan ich bie elkaar op. Geer zit al in de loop, het regent det 't zèk. Is gezök veur beschutting, anders waer de ganse waek. Lekker brines, de saus, van Bush steppen in. Zelfs de Chinees, alles is al toe, tering. Noe kinne v'r e stökske van doe, of neet? Jao, dan kump de couplet en dan kump det, jao. Jao, mer dan kump det väöl te in mekaar euver, hè. Jao. Jao, Heinz kump d'r effe bie, want die wilt dalik, es 't volgende couplet d'rop zit, mót hae ónmiddellik det doe zinge van Maffe Peter. Zien zwansje inbringe. Det is mien beeldpleet. Oh, wat ein rode vrete, man. Hè? Wat ein Chinees. Die machine op in de 10 minute. Jao, det is niks. Mer det is ouch op 'tzelfde spoor. Jao. Is det lekker, hè? Wat is dat hier? Een bas, snare. Ja, nou, bij dat nummer gebruuk je wel alle snoren bij de drums, of alle sporen bij de drums dan. Nou ja. Volgens mij wel, want ik anders een stuk van de overhead weg, hè. Ja. De backs en zo, die komen er dan bijna niet op. En dat... Ge zit al in de loop, het regent dat het zegt. Is gezuk voor beschutting, anders werd ik al zo weg. Maak een brines, de saus, van Bush steppen in. Zelfs de Chinees, alles is al toe, tering. Daar doet het niks. Komt er een taxi aan. Eindelijk vervoer. Chef van de baan. Gewurgd door naar binnen. De is een kast vol. Gekroep naar achter, want er zit een lekkere. Doe. Doe alleen. Het verschil wordt ook weer iets te groot, Ewout. Want Marco klinkt wat dat betreft veel, veel helderder en... Ge zit al in de loop, het regent dat het zegt. Is gezuk voor beschutting, anders werd ik al zo weg. Maak een brines, de saus, van Bush steppen in. Zelfs de Chinees, alles is al toe, tering. Daar doet het niks. Komt er een taxi aan. Eindelijk vervoer. Zelf van de baan. Gewurgd naar binnen. Want er zit al kots vol. Gekroep naar achter, want er zit een lekkere. Du, du allein kannst mich verstehen, denn du hast mein Schwänzchen gesehen. Gekwak door de chauffeur. Boven de bak. Gezien door de frommes. Ik heb voor in de smaak. Je stapt als laatste oet. Ik denk, waar ben ik gewoon? Als je ziet, nee, laat het maar in. Grubbevos. Ja. Run! Eindelijk vervoer! Zelf van de baan! Gewurgd naar binnen! Want er zit al kots vol! Gekroep naar... Want er zit een lekkere. Du, du allein kannst mich verstehen, denn du hast mein Schwänzchen gesehen. Ja, dadelijk echt goed. De bedoeling dat Heinz dadelijk dat spul vastpakt. Gekwak door de chauffeur. Moe van een bak. Begreep aan het frommes. Ik heb voor in de smaak. Je stapt als laatste oet. Ik denk, waar ben ik gewoon? Als je ziet, nee, laat hem maar in. Eerst maar even luisteren, ja. Maak eens even een foto. Je zit al in de loop, het regent dat het zegt. Is gezuk voor beschutting, anders werd ik al zo weg. Maak een brines, de saus, van Bush steppen in. Zelfs de Chinees, alles is al toe, tering. Ich zit ten eerste, die sjreeuwt eder kier nao toe. Jao, ich kan 'm hie waal zachter gaon zètte, mer dan, hae plop eder kier, want dan op 't moment det ge oet... Moe van de baak, veer zien oet Frans. Ich bön moe in de smaak. De stap is laatste oet. Ich dink, wo bön ich, wo? Ze zit neet los en marre. Seropositief, seropositief, seropositief. Seropositief, seropositief, seropositief. Sorry, sorry. Nao de aanbei zèt ich de baan veuraan. Seropositief, seropositief, seropositief. Seropositief, seropositief. Doon v'r nog eine kier, knal d'r effe in. Zit lekker ei, zit lekker ei, zit lekker ei. Sjat, hop, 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 zit aan bij, zit aan bij, zit aan bij. Seropositief, seropositief, seropositief. Zit in de kutte, man. Duurt tied, kost geld. Daarom. Tjus. Is dat E O, E O? E O. E O. Hey, jetzt geht's los. E O, jetzt geht's los. E O, jetzt geht's los. E O, Ivanhoe. Wir haben eine Mannschaft. Prachtige jak, maar dat E O. Ja, dat doe je niet meer. Ja. Bietje inhale. Dat is toch lekker. Dus mit Ivanhoe ein bietje hoeger. Ivanhoe. Oh, die kan beter rechter veur, ja. Ja, ich kóm d'r waal bie. Oh, ich kóm d'r waal bie. Doot d'r mer good veur staon. Ja. Mót de arm mer kónne hawwe. Det haar mer doorstaon. Godverdomme. Geliek opneme of ins ein kier oefene? Opneme, opneme. Det is bie good, huur. Bie dem zit d'r ouch ein, ja. Hey, ho, jetzt geht's los. Hey, ho, jetzt geht's los. Hey, ho, jetzt geht's los. Hey, ho, Ivanhoe! Wir haben eine Mannschaft. Wir können gut spielen. Wir sind tierisch gut, wie der Blitzkrieg Bob. Einmal auf den Rasen, Faller mit der Nase, Matthäus mit dem dicken Kopf, es ist der Blitzkrieg Bob. Aber Holland ist viel besser, Bitte hol mir mein großes Messer. Ich will die Schweine fertig machen, denn ich werde schon wieder ausgelacht. Einmal hier in München werden wir sie lynchen. Der Gullit wird bekloppt von meinem Blitzkrieg-Bop. Ich bin Kaiser Franz. Ich bin ein großer Schwanz. Und mein Blitzkrieg-Bop ist ein großer Flop. Denn Holland ist mal wieder besser. Bitte hol mir mein großes Messer. Ich will die Schweine fertig machen, denn ich werde schon wieder ausgelacht. Hey, ho, jetzt is Schluss. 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 Oh. Mer de res van Henk zien zang is det... In 't begin en op 't end. Is good. Vrouw, jao. Jao. Die haet eigelik perfek gezónge. Jao. Ich höb 'm raak gehaoje, Henk. Ich höb 'm raak gehaoje. Cozy. Hey, ho, jetzt geht's los! Hey, ho, jetzt geht's los! Hey, ho, jetzt geht's los! Hey, ho, Ivanhoe! Wir haben eine Mannschaft, die können gut spielen. Die sind tierisch gut. Jop. Jao. Oké. Hey, oh, hey. Hey, ho, jetzt is Schluss! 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 Jao, det doon ich waal. Det ding had ich altied. Jao, nae, ouch zoe, hè. Wanneer? Nou? Hey, ho, jetzt is Schluss! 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 Hey, oh, Kate Bush. Ich höb niks mieë. Waal klaor. Ich maag heure. Nae, laot mer weg, zo is 't nog. Wieder raf, runterhole. hele eerste gedeelte. Jao, 't ganse nummer, zoe lang doert 't neet. Waal mieë, of neet? Zèk mer. Ich bedoel, jao, dat waal. Jao, mer ich vinj 't ouch neet zoe mooi d'rop, zoe es de eerste kier. Jao, ich höb dat geoefend, mer es ge mieë oefent. Wat bedoel? Jao. 't Zinge? Jao, es ge 't nummer ein kier mót zinge, oefene en dan pas opnumme. Dat is good. Hallo, Julian, bezig. Hallo, Venray. Jao, zèk 't mer. Wille beginne? Jao, doe. Spoel ich 'm e stökske trök. Look at the world. We got an eye what we're doing. It's much worth for say. We don't understand it, so we're running just as fast as we can. Holding on to one another. Zo höbbe v'r dat gestop. Mót waal effe zègke wat geer dan bedoelt. Wie vónj 'm neet zo kluchtig? 't Ware Harm zien wäörd. Oh, ich höb gaar niks gezag, eikel. Ah, wat bleek. Jao. Zoiets. Die hebben lullen onder, hè. Oefene nog eine kier, hè? Jao, is good. Jao, ich kan 'm waal op. Ich kan 'm stiekem opnumme. And so we're running just as fast as we can, holding on to one another's hand, and trying to get away into the night. And then you put your arms around me and we stumble through the ground again. You say, I think we're alone now. There doesn't seem to be anyone around. I think we're alone now. The beating of my heart is the only sound. I think we're alone now. There doesn't seem to be anyone around. I think we're alone now. The beating of my heart is the only sound. I think we're alone now. There doesn't seem to be anyone around. I think we're alone now. The beating of my heart is the only sound. I think we're alone now. There doesn't seem to be anyone around. I think we're alone now. The beating of my heart is the only sound. I think we're alone now. There doesn't seem to be anyone around. I think we're alone now. The beating of our heart is the only sound. I think we're alone now. There doesn't seem to be anyone around. I think we're alone now. The beating of our heart is the only sound. Jao, dat mót dus neet mei, jonges. Jao, die kinne dan toch wegdrejje. Kiek, es dat d'r zoe op zit, dan kinne v'r 't eigelik beslisse. Mer es v'r aflosse, dan kinne v'r 't waal wegmoffele. Jao, dat waal, jao. Hè? Jao, mer ich kin ouch good zègke van, zing det, tot zoe. Zölle v'r 't opnumme? Waat? Ich zal 'm hie aafzètte. Ich zal 'm dan hie aafzètte, ich zal 'm dan nog net zègke. En dan lèt ze gewoon Heinz weer allein mót doon. As 't de enige is, dan ook wel soms. zag ich net? Ein stök d'r tössenuut haole. Mer det laot ze. Jao? Mer det laot ze mer gewoon zinge, huur. Det kinne v'r dan altied efkes wegsjtuure. Jao, ze höbbe nog al hielemaol ingezónge, hè, dus, jao. Du kleine Nutte! Du kleine Nutte! Du kleine Nutte! Du kleine Nutte! Ach, toch? Want 't is ouch ein anger sjlager es die normaal maak. Jao. Jao. 't Is allemaol leuk, jao. Jao, ich zal effe ein paar mieë tikke d'rop zètte. Kump-ie, hè? Waat zaet geer? Abends gehen die Lichter aus.